ja ongi Lexus valmis. Visuaalkord nii-öelda selle GDM teemaks on ilusaks tehtud. Spacerid on paigaldatud, väljaflantsid. Pärast näitan, kuidas ta on. Ja muidugi video lõpus te näete, kuidas ma seda paigaldasin nii-öelda selle remondi video ka. Ütleks nii, et Eestis S-tähega alustav firma ütles mulle, hinnaks on 125 pluss siia pluss postikulud, aga lätlane mulle müüs neid 72 euri eest. Seega ma ei hakka Eestis ostma, ma pigem ostan Lätis 2 korda odavamad aktsiast. See on samad flantsid. Vot, aga okei, vaatame siis Kere poolt, mis tal muutus ja vaadake videot lõpuni. Et vot siukne ta on, justkui ei tea, kas on näha, aga vähemalt praegu visuaalpoolt ütleks kindlasti nii, et see on nüüd kõvasti ilusam, sest tagumine ratas on rohkem välja ja nüüd ta näeb sümmeetrilisemalt vähemalt esirattaga, et ta ei ole nii koopas sees, nagu ta oli. Et mind täielikult häiris see, et sest koopas oli väga palju tühjust ja nüüd, kui me vaatame nii, siis ta on esteetilise poolt, ta on kõvasti parem, nagu ta oli. Ja auto on nii puhas, sest läheb müüki. Ma arvan, kui keegi tahab vaadata müügist, siis võiks öelda, et täis nahktuba. Siin on meil ventikas, soojendus. Meil on Mark Levinson, Bluetooth muusika, start-stop. Ülikobe lagi. Põhi. Siin videos te näete põhja, et põhi on täitsa okei. Keegi kunagi tegi veel korrosioonitõrjed. Plakspill, leehus, käsipidur toimib, vent toimib, soojendus toimib. Väga haruldane, et ta on nahtistmega diiselmasin. Siin meil on audiod, mingi kõvaketas, AUX, USB. Mängib. Meil on maps. Me oleme Jaama tänava kõrval. Meil on nii palju läbisõitu. Meil on elektriline tunta-munta, mis sõidab. Töötab. Meil on siis siin avada, see on soojendus, kunagi tal oli esiklaasis soojendus, nüüd seda esiklaasi ei ole, kokku klapitavad peeglid, tutu töötab, emmanulian ja nüüd vaatame, kuidas masin oli. Kindlasti võiks öelda, et tee peal püsib väga hästi. Mark Levinson mängib jube hästi. Üldiselt tore pill ja kellele see välimus meeldib, ma arvan, kindlasti saab hea auto. Aga välimus on kindlasti kahtlane.
Nii ei saa olla. Siin me pildistasime praegu 2 autot ja nüüdseks valmistume müügiks. Vot mõtlesin nalja pärast vaadata, et kumb siis esimesena ära läheb. Ma arvan mingi 70% kindel, et Volvo esimesena läheb ära. Ja siis läheb see, ma arvan. No võiks vähemalt minna, ta on tehniliselt korrektne. Kellele kere meeldib, siis ma arvan, on suht hea osta tehnika pool ja kere poolt. Põhja ma mõtlen, et suht väga okei variant.